E kī ana te kōrero ko te Tiriti te kawenata tapu whāioio i tū ai te Niu Tīreni e mōhio nei tātou i tēnei rā. Engari ko te mea pāpouri kē, kāre te nuinga o ngā uri o tēnei whenua i te paku mōhio ki ngā kōrero hohonu mō te Tiriti. E hiahia ana te kaiārehi takirua i te Rōpū Torangapū Māori a Marama Fox ki te whakarerekē i tērā āhuatanga. Ā, hei tā te pūrongo a Pere Wīhongi, he whakaaro auaha tōna e pīataata mai ai te hīnātore o te māramatanga ki te marea e pā ana ki te Tiriti. Ngā ABCs o te Tiriti. A. Accept the treaty as the founding unification document of our nation. B. Believe in the power of the treaty to forge a path of C. Collaboration to. Te Tiriti o Waitangi, he tuhinga e mārama pū reta ana e tēnei pū kōrero. He wahine hip tēnei wahine, e, e, e he. Ko aku tamariki ngā mea i, i whakawero nei i ahau. So that we can E. Engage and enrich our F. Future. I whakaaro ana rātou kua boom kē tēnei nā, nē? He whakaaro i ahu mai i te kauhau a tēnei kiriata ipurangi. We should M make every day count and N never give up. Heoi, he whai pūreta hāngai ki te Tiriti o Waitangi tonu. Whakaaro, e, ka taea pea au te titito i taku e pā ana ki te Tiriti. Nā, i a tātou e tiro whakamua, he aha ō tātou wawata? Ko tātou te hunga tūtuki ngā wawata o rātou kua wehe atu ki te pō. Ā, he ai ki a Fox, ko te pū nui, nui whakaharahara, ko te tīmatanga tonu. Accept the Treaty as the unifying foundation document of our nation. So that our Rangatiratanga will reign as supreme! E hika! Ko te Tiriti te tīmatanga o te hononga o Ngāi Tātou, nā tangata o Aotearoa. Me tiro whakamua! Me tiro whakamua. Me te manako nui he kauhau e puta ai te iwi whānui ki te ao mārama tonu. Of our Aotearoa or our New Zea Zealand. Pere Wihongi, Te Karere.